Wetin be all this one wey una dey do for road like this? You no see say sun dey? Wey you come stand for sun like this, which kind thing be this one? I want to favour you. Bless me with wetin? Na this cloth wey you hold na you wan take bless me? Continue. I mean, you no see this kind cloth wey I wear? This one no dey okay. You go dash me this thing, wetin I wan use am do now? Stop all this long talk. Just enter here. Make I enter this place. If dem no come see me nko? My mama dey house send me go market. If I enter this place, dem no see me, wetin I go tell my mama? I no go enter o. Comot for road make I pass. Enter. Make I enter. Na all this thing wey una dey do say make person enter, me I no dey trust am o. Make I use one mind dey enter. E shock you. Ah, mama, all this thing na for me? Ah, I no know say na so e dey o. Shebi na here you dey ba? Make I go, make I come back. I swear I go buy you motor. I go pack all my family, dem go come here, dem go dey enter here. Will you keep quiet? Allow me to pass now. Stop booting around the bush. Just enter here. How? Yes. So you mean if I enter this cloth now, I will benefit from it? Yes. Una don start una yeye prank again, abi? Una no see me. I just want to favour you. Is it by force? I want you to be among the people that I favour. So I should enter this cloth now? Yes. Just enter here. Our mumu no too much. Ha! iPhone. What? Jay! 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 Go and enjoy. You are the best. Photo. Wetin be this? What is the meaning of this? Young lady, comot for road now. I want to favour you guys. You want to favour us? Favour kwa. Wait, did our village people send you here to block us or what? No. Then what is the meaning of this? Why are you blocking our way? Just enter inside here. So we should enter inside this place? Yes. Buchi, are you thinking what I'm thinking? Be like say I go enter. Eh. Make I enter. Oya, enter now. If anything happen, I go know I go take run. Jesus! See. Bag. Clothes dey inside. Let me see, let me see. Give me. Go collect your own. Ma, go do my own. I dey wait you for house. Go do your own. Eh? It's your turn. Okay, I should enter. You don't know. You don't know why it's going on. What is this? Go and enjoy. As in, what do you mean? This is a little child. What am I going to use this little child to do? Besides, I don't have money to feed anybody. I'm not feed myself finish. You don't know. You don't know why it's going on.